西大宮です。The next station is 西大宮。まもなく西大宮、西大宮。お出口は左側です。The next station is 西大宮。The doors on the left side will open. ご乗車ありがとうございます。26分の発車です。 JR 東日本発車までをご利用10分ほどくださいましお待ちくだてあさい。りがとうございます。1番線に停車中の電車は11時26分発各駅停車川越行きです。発車までしばらくお待ちください。お待たせいたしました。各駅停車川越行き、まもなく発車いたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は指扇、指扇。お出口は左側です。
The next station is Sashiogi. The doors on the left side will open. 次は南古谷です。The next station is 南古谷。
南古谷、南古谷。お出口は左側です。The next station is Minami Furuya. The doors on the left side will open. 上り電車との行き違いいたします。発車まで2分ほどお待ちください。お待たせいたしました。川越駅発車いたします。次は終点川越です。The next station is Kawagoe Terminal. 次は終点川越です。3番線到着、お出口は左側です。川越線熊川方面と東武東上線が乗り換えです。今度の松葉武蔵高駅熊川方面八王子キロ電車が向かい側4番線ホーム中本から12時4分の発車です。東武東上線が JR 改札口を出てからの乗り換えです。
線川越お出口は左側です。川越線駒川方面と東武東上線はお乗り換えです。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。電車とホームの間が空いているところがありますので足元にご注意ください。The next station is Kawagoe Terminal. The doors on the left side will open. Please change it for the Kawagoe Line 4 Komagawa and the Tobu Tojo Line. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. Please watch your step when you leave the train. ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点川越です。本日お忘れ物が大変多くなっております。お降りの際は車内にお忘れ物、落とし物などございませんよう、お手回り品今一度お確かめください。3番線到着お出口は